Nyob zoo na kuv ib tsoom phooj tsoom ywg, tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus cov nyiam soj qab saib tiv tam peb kev lom zem tso nyuj sib nraus na. Hnub no kuv yog muaj sij hawm kuv rov qab coj peb tsoom saib sawv daws rov qab tuaj mus ncig saib nyuj sib nraus nyob rau sab Kham Vias Moos Mooj no dua ib zaug thiab. Xws li hnub no yog hnub vas thib 1 ntawm lub 4 hlis ntuj, yog li peb kev lom zem tso nyuj sib nraus nyob rau sab no ib hlis tsuas muaj ob zaug, xws li hnub vas thib 1 thiab vas thib 15. Yog li no hnub no vas thib 1 ntawm lub 4 hlis ntuj cov neeg tuaj saib coob kawg nkaus thiab na, npaj siab saib kev lom zem tso nyuj sib nraus nkaus xwb. Npaj siab na, lub sij hawm no kuv yuav coj peb tsoom saib sawv daws los mus ncig saib cov nyuj uas lawv cab tuaj tso sib nraus nyob rau hnub no. Kuj yog muaj tib co nyuj loj loj thiab zoo nkauj raws li qhov nej pom nyob rau lub sij hawm no xwb. Cia siab tias tsoom phooj tsoom ywg, tsoom niam tsoom txiv nej sawv daws yuav soj qab nrog kuv saib thaum pib mus kom txog rau thaum xaus seb hnub no kuv yuav coj peb tsoom saib sawv daws mus pom cov nyuj cab tuaj hnub no zoo nkauj npaum li cas. Tus nyuj nej pom nyob rau lub sij hawm no yog Xaiv Tsu Vaj nyob rau lub zos Nas Khob Mees Mooj tus na. Hnub no muaj kev lom zem nyob rau sab Kham Vias no kuj yog cab tuaj tso sib nraus ua kev lom zem nyob rau sab Kham Vias no thiab. Kuj yog loj thiab zoo nkauj kawg nkaus na. Npaj siab saib ib pliag seb puas muaj tus phim coj los tso nrau nrog li cas. Yog muaj tus phim coj los tso nrau nrog mam li ho muab thaij qhov nrau tau zoo ntawd tso rau peb tsoom saib sawv daws tau saib nyob rau hnub no thiab. Kuj cab muaj coob coob ob peb tug tuaj nyob rau pem sab tom ntej tom no thiab. Peb saib tus no dhau lawm mam li ho mus saib cov nyob rau sab tom ntej tod. Tus no kuj yog ib tug nyuj uas nrau zoo nyob rau sab Nas Khob ntawd na. Yog li hnub no muaj kev lom zem tso nyuj sib nraus nyob rau sab Kham Vias no thiaj li muab cab tuaj tso sib nraus nyob rau pem no rau peb tsoom saib sawv daws tau saib ua kev lom zem nyob rau hnub no thiab. Loj thiab siab ntshua kub los yeej ntev kawg nkaus raws li qhov nej pom nyob rau lub sij hawm no na. Cab tuaj tib co nyuj loj loj raws li qhov nej pom no xwb. Kuv coj peb los saib txuas ntxiv nyob rau tus no na. Tus no kuj yog ib tug nyuj uas loj thiab zoo nkauj kawg nkaus li thiab. Tus no yog txiv Vam Tub Yaj nyob rau lub zos Kham Vias tus na. Npaj siab saib hnub no kuj yog muaj tib co nyuj loj loj raws li qhov nej pom no xwb. Npaj siab saib pliag seb puas muaj tus phim coj los tso nrau nrog li cas. Loj thiab zoo nkauj kawg nkaus li piav ncees hauv tiaj no raws li qhov nej pom no xwb ntag na. Muaj coob coob ob peb tug nyob rau sab puag tom no thiab, peb npaj lub siab saib tus no qhov me ntsis tso peb mam li mus thaij cov nyob rau sab tom ntej tod rau peb tsoom saib sawv daws tau saib nyob rau hnub no tias muaj cov nyuj loj thiab zoo nkauj npaum li cas. Zoo nkauj kawg nkaus na, kub los yeej ntev kawg nkaus li. Tsoom saib na, tus nyuj nej pom nyob rau lub sij hawm no ho yog Vam Lauj Yaj nyob rau lub zos Nab Yim tus na. Kuj loj thiab zoo nkauj kawg nkaus raws li qhov nej pom nyob rau lub sij hawm no. Thaum nrau los yeej nrau raug tsoom saib sawv daws siab kawg nkaus li thiab. Yog li no, lub sij hawm no los nres nyob rau lub sij hawm no thiaj muab thaij muab nyeem tso rau peb tsoom saib sawv daws cov nyiam nyuj tau saib. Tus twg ho nyiam raug peb kev lom zem tso nyuj sib nraus los yog Nyiam raug tus twg kuv thaij tso rau no los noog tau tib yam nkaus na. Tus no kuj yog nyob rau sab Nab Yim los yog nyob rau sab Kham Vias Moj no. Zoo nkauj kawg nkaus na, yog ib tug nyuj uas seej seej xwb kuj yog nrau raug tsoom saib sawv daws siab kawg nkaus li. Peb los saib txuas ntxiv nyob rau tus no na. Tus no kuj yog Ntxoov Nyiaj Yaj nyob rau lub zos Nab Yim no tus thiab. Kuj yog tus nyuj loj thiab zoo nkauj kawg nkaus thiab na, ob rab kub yeej ntev npaum nkaus li qhov nej pom nyob rau lub sij hawm no. Yog li npaj siab saib ib pliag seb puas muaj tus phim coj los tso nrau nrog li cas. Sawv daws coob coob ob peb tug nyob rau puag tom ntej tom no thiab. Peb mam li ho mus saib ib tug dhau ib tug zuj zus rau puag tom ntej tom no na. Yog cab tau tib co nyuj loj loj raws li qhov nej pom nyob rau lub sij hawm no xwb. Kub ntev kawg nkaus na tus no na. Npaj siab saib tus twg ho nyiam raug los noog tau na. Peb kev lom zem tso nyuj sib nraus no yog thaij nyob rau sab Kham Vias na. Muaj tib co nyuj loj loj raws li qhov nej pom nyob rau lub sij hawm no xwb. Peb los saib txuas ntxiv nyob rau tus no, tus no yog Txhiaj Lis Thoj nyob rau lub zos Nab Yim no tus thiab. Kuj yog khav sib nraus kawg nkaus li thiab na. No cab tuaj tso sib nraus nyob rau hauv lub tshav no kuj yog muaj tib co nyuj loj loj raws li qhov nej pom nyob rau lub sij hawm no xwb. Nyob raws li tus no yav tag dhau los ntawd tso sib nraus yeej nrau raug tsoom saib sawv daws siab kawg nkaus li thiab. Nrau yeej tsis xaiv tshav kiag na. Cia ib pliag seb puas muaj tus phim coj los tso nrau nrog li cas. Yog muaj tus phim coj los tso nrau nrog mam li ho muab thaij qhov nrau zoo ntawd rau peb tsoom saib sawv daws tau saib nyob rau hauv kuv tus Facebook thiab. Loj thiab zoo nkauj kawg nkaus li. Tus no los kuj yog ib tug nyuj uas zoo nkauj kawg nkaus thiab na. Tus no yog dab Thoom Thoj nyob rau lub zos Nab Yim tus thiab. Kuj sib nraus raug tsoom saib sawv daws siab kawg nkaus li thiab na. Muab thaij zoo thaij rau peb tsoom saib sawv daws tau saib tau pom tias tus no kuj yog ib tug uas loj thiab zoo nkauj kawg nkaus, nrau raug tsoom saib sawv daws siab kawg nkaus li na. Ob rab kub los yeej tuaj tau zoo nkauj kawg nkaus raws li qhov nej pom nyob rau lub sij hawm no. Yeej tsis xaiv tshav kiag na. Tso nrau nyob rau lub tshav twg yeej nrau raug tsoom saib sawv daws siab kawg nkaus li thiab. Yog li thiaj muab thaij qhov me ntsis no rau peb tsoom saib sawv daws tau saib. Leej twg nyiam ho noog tau na. No yog nyob rau sab Kham Vias Moos Moj. Koj mus ko taw los mus tsheb mus taw mas thauj koj pais os. Zoo nkauj kawg nkaus, lub cev los zoo chim, ob rab kub kawg nkaus li thiab. Tooj Vas Vaj nyob rau lub zos Nas Khes tus na. Tsoom phooj ywg na, hnub no peb kev lom zem tso nyuj sib nraus los xaus li no xwb, peb npaj lub siab mus saib nyob rau lwm lub sij hawm na.